Jui on siis kunstliku viljastamise meetod, mida kasutatakse sellistel juhtudel, kus naine on terve ja võiks rasedaks jääda loomulikul teel. Ja probleemid on siis pigem mehes ja need probleemid ei saa olla rasked, et ikkagi seemnerakke peab spermas olema. Ja nüüd selekteeritakse siis spermast välja kõige liikuvamad seemnerakud, konsentreeritakse nad äikesesse süstlaruumalasse ja viiakse nüüd naisel ovulatsiooni ajal otse emakõõndesse. Sellega me suurendame rasedaks jäämise tõenäosust. IUI on efektiivne siis teatud juhtudel, ehk siis see valik, kellele seda meetodit pakkuda, on väga oluline. Ehk siis peabki olema ikkagi veendunud, et naine võiks jääda rasedaks loomulikul teel. Ja kui nüüd tulla appi just sellel juhul, kus on kerged mehepoolsed spermaprobleemid, siis sellisel juhul inseminatsioon võib olla vägagi efektiivne. Teine variant ongi teatud naisepoolsed probleemid, mis siis piirduvad tema emakakaelaga. Ehk siis viies nüüd puht mehaaniliselt seemnerakud nii-öelda jutumärkides halvast kohast läbi, võib tekida jällegi võimalus asedaks jääda. Ja kolmas grupp on siis sellised paarid, kus uuringute põhjal mõlemad võiksid olla terved ja viljakad, kuid loomulikult teel ei ole asjad õnnestunud ja selle olukorra nimi on ebaselge põhjusega viljatus ja sellises olukorras ka võiks ju alustada lihtsama meetodi kasutamisega ja vaadata, et järsku sellest piisabki.